Jongsi pini Lisa Kormandong, jongsi pini Boleng Jongse Kormandong. Thama, thama, o thama. PGR, VGR, thama. Thama, thama, o thama. Longri raikom athama. Thama, thama, o thama. PGR, VGR athama. Arjutha, arjutha. O Karbi, arjutha. Arjutha, arjutha. O Karbi, arjutha. Elongri along pini non, pipi kunangli along along, cheta kunang manang, o Karbi ajang, cheta kunang manang, o Karbi ajang. Jongsi nangthong nongpe ajang, jongsi nangrong pharpi ajang, jongsi nangrong nongpe, nongpe, nongpe. Anta men nangchongvir haplung noi. Plungnoi, plungnoi. Anta men nangchongvir haplung noi. Plungnoi, plungnoi. Anta men nangchongvir haplung noi. Plungnoi, plungnoi. PGR, VGR along kedo kechir haplung noi. Plungnoi, plungnoi. PGR, VGR along kedo kechir haplung noi. Plungnoi, plungnoi. PGR, VGR along kedo kechir haplung noi. Plungnoi, plungnoi. No eviction, no rest. No rest, no rest. No eviction, no rest. No rest, no rest. Karbi haihelang. Haihelang, haihelang. Karbi haihelang. Haihelang, haihelang. Karbi haihelang. Haihelang, haihelang. Team Karbi Anglong Karbi apharlo kejor-ik donoi. Ingtonoi, ingtonoi. Team Karbi Anglong Karbi apharlo kejor-ik donoi. Ingtonoi, ingtonoi. Karbi avi ke, avi aphi kipu ingtonoi. Ingtonoi, ingtonoi. Karbi avi aphi kipu netum chechakche. Chechakche, chechakche. Anta men nangchongvir haplung noi. Ingtonoi, ingtonoi. Tuliram Ronghang chobaidet. Chobaidet, chobaidet. Team Karbi Anglong chobaidet. Chobaidet, chobaidet. Team Karbi Anglong longri raikom thekthelo. Thekthelo, thekthelo. Team Karbi Anglong longri raikom thekthelo. Raikom thekthelo, thekthelo. No PGR VGR eviction. No rest. No. Karbi atum party song dhorom kachepathe ingtonnoi. Ingtonnoi, ingtonnoi. Karbi atum party song dhorom kachepathe ingtonnoi. Ingtonnoi, ingtonnoi. Karbi atum party song dhorom kachepathe ingtonnoi. Ingtonnoi, ingtonnoi. Karbi haihelang. Haihelang, haihelang. Karbi haivek nangji. Haivek nangji, haivek nangji. Karbi thurnoi, thurnoi. Thurnoi, thurnoi. Karbi thurnoi, thurnoi. Thurnoi, thurnoi. Karbi thurnoi, thurnoi. Thurnoi, thurnoi. Karbi thurnoi, thurnoi. Kesangji apor ave, leader raikom ave. Pini nangli klemkle, keklemji abang ave, keklemji abang ave. Kesangji apor ave, leader raikom ave. Pini nangli klemkle, keklemji abang ave, keklemji abang ave. Longri cheraikom kachesong pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang. Longri cheraikom kachesong pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang. Khei kachingrum ajakong pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang. Longri apharman khei ajakong kachingrum pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang. Khei kachingrum ajakong pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang. Karbi atum avi kibu nang non an ingtontelang. Karbi atum alongle kangbo ta ingtontelang. Karbi atum ahem kiru ta ingtontelang. Karbi atum katherak nang ta ingtontelang. Ta ahut isi PGR VGR kachesong atum non jap chilut ning arong meset me thakthak lang thakthak kethur a-Karbi arat pini konatlo kedo ke. Non hala Karbi hai-etlo pu haihelang. Karbi atum, Karbi haihelang. Karbi atum katherak nanglok atovar si kedam ta non ta Karbi atum amek prang thekthe. Lasi Karbi thurnang, thurnang, thurnang. Karbi thurnang, thurnang. Halaso apor kachesong me thakthak, lang thakthak, ning arong mese chetoi jokphlot, charni jokphlot, chehang jokphlot, Karbi atok ano kedo Karbi atum ane thurprak tangte pini halabangso arni karjap ra Karbi asongja atum pini konatlo kedo-et ke? Konatlo kedo-et? Pini halabangso arni asongja atum konatlo kedo-et ke? Pini Karbi atum avi bulo pune thurprakpo. Pini komane Karbi ahem ahem rulo pune thurprakpo. Pini komane Karbi alongle ingbolo pune thurprakpo. Pini komane inut ba Karbi jongsi chilo pulo tangte la-ansi mek lok phrat kachesongji. Ta pini itum phoji, sungji, elongle ta ingboji, ereng ta sonai, ivi phikap bunai pu chichinilo Karbi atum. Ta non anta mek prang thekthe. Lasi thurnoi Karbi thurnoi. Non an atumi dik haladak Diphu along nukpak penang chorbakbak det inut Karbi ahemtun Diphu asonson Karbi atum karjap adim ta pini Karbi aphan nukpak pen thuvakbak det. Pini Bokulia along Karbipi atum han kejor, han kejor Karbi pen achuki vung ahan kevarpi. Pini Jengkha along tame hadak ta bang komane keche a-Bihari atum pini Karbi aphan dukan preng achehang ajoine pini Karbi nukpak pen thusaksak det, thuvakbak det. Tangte non anta pi apotlo Karbi atum mek prang thekthedet ke? Si athepi abangke Karbi atum non amat ke kethur kachesong si mane Karbi atum ke kasarlang padulo. Karbi atum kasarlang padulo, komatlo kachesong, komat asongjalo, komat asonglo pu kali, non lake Karbi si karjap. Non lake Karbi si kachesong, non lake Karbi si kethur, lake bangjok asong asong along keklem abang pu laso kachesong ahem pu non ta ave. Non ke Karbi atum anuttin a-Karbi ta nelongle, nephelang, nehem nerit pu jongsi chipupe pulo tangte haladak abangke ilitum kachesong-i kasarlangji athai ta avelo pusi non Karbi atum abang mek prang nangpo. Pini dak hithi kulat kedo-an atum ta, pini angtan atok atok kedo-an atum ta Karbi pu atum an ke Karbi atum kachesong padulo. Karbi atum ke kaita, komane a-party, komane asong, komane adhorom pu kachipu an ma itum ke Karbi elongle, ehem tikup along mane longle nangcherai det atum chipu nai he pi apotlo pulo tangte, neke party amonit, neke song amonit, neke dhorom amonit pu nephan pini nukpak pen nangchorbang ta ne chipu nai he. Nelongle komane nangthijok ta chipu nai he. Nehem komane nangtongpi abang ta itum chipu he pi apotlo pulo tangte, neke inut party klem abangphu, neke Karbi pu anparta song si kethe, Karbi pu anparta dhorom si kethe, Karbi pu anparta party si kethe pusi, ne Karbi nelongle ingbochor tame, neke party klem abang pusi itum chejokdunde pukok. Pini Karbi atum dak si kevir atovar dambom, apotsi ilitum laso kachesong ke dak Denarong pen Diphu an ke keng si kedamji. Lunlun ponbompo, kelak keleng pen sang ponbompo ta laso kachesong dak Denarong pen ha Diphu toklok keng pen si dampo pi apotlo, lake rat kangthur akengkam. Rat kangthur akengkam. La rat kangthur abangke, labangso Karbi avi ker kibunang, labangso longle phelang komatlo karaikomji. Pini itum Karbi atum kerem avan along chodengji ma, mane kehai alama si ingthur ilitum. Kehai alama si ingthurji, labangso kachongvai aporsi, labangso kachesong karjap kapatirpi nangpo aporlo. Apotsi anuttin ta pini kachesong along dak anuttin nangchejokdun nangne. Sami nanglitum aning aklong pen dak nangkarjapdun pen, ning aklong pen nangkarjudun pen, ning achethapon, hala helo isi kachesong atomon nangkejap abangke. Lasi rat si kangthur pusi pini labangso along abangke aphong phong ningkan isi suri nangchobailet. Karbi atum kaita kachesong pulote a inut bak thithe, inut bak avi bu nangne pune chesongsi chesongsi. Pini komane avi busenlo pune thurpakpo, chesongpo, tovar angbarpo. Penap komane thilotlo pune tovar angbarpo nangthurpakpo. Penap komane longle ingbolo pune nangthurpak nangchesongpo. Tame laso longle phelang nang ingbobe ako. Komane a-Karbi thi nangne ako. Komane eso ingchethan nanglangri nanglangpiremre ako. Komane a-Karbi aphan pinremre ako. Komane avi aphik areng ahu apran damde ako. Pini komane sukur hinghi inghi ason Guwahati along admit be ako. Karbi atum thurpak pen chesonglo pulo tangte hala si kenai ke. Karbi atomon la-an pajap nai. Karbi kachinghon la-an pajap nai. Karbi kachinghon, Karbi kachepathe, Karbi atomon la-an pajap nai. Komane a-Muslim, komane Bongali, komane a-Bihari, nukpak nangjarji aphrang batai suri matha nai, halaso Karbi atomon jap nai. Karbi thurna! Karbi thurna! Lapen hamphang asong do-an kachingki kachingvai ahut, PGR VGR along leke eviction vekpo pu, KAAC CEM pen tangdak tangdet aphi, penang an Karbi atum ke aning arong pen, arong chipilo, aning arong chipilo. Setame nonpu ningkan isi pardes setame non an setame PGR VGR along le eviction seder aputhak Karbi Anglong Autonomous Council aphan pilo. Lasi nelitum kipu ke Tuliram Ronghang ke chobai sarpo. Tuliram Ronghang ke chobai sarpo, Amarsing Tisso ta chobai sarpo, Team Karbi Anglong ta chobai sarpo. Man me dan de pune Karbi aphan halabangso aning karong amek kri pipo la pabuna poke. Karbi hai-et lo eviction klemvekji pu kachesong hala ahut aning arong set erse Karbi atum ason aning karong pipo lo. Inut itum asong japo si chehok. Ake hai Tuliram Ronghang lamchak pi eviction klemvekpo pu lamchak nangchipi. Pini chunche pilo pune halaso netum aphan epharlo nangchojor atum mek kri kechepabu ning karong. Eviction klempo pu Karbi hai-et lo pu ning cheparong. Ta lake pini Karbi apharlo si kachojor. Lasi laso hambang kachingvai ke alomso Karbi atum ke sok puna me ason pu Tuliram Ronghang ke hai chini pame. Lasi non ko lamthu lamdok pen baipo. Lalo pune pangsamripo bo tomon si kangsam nang samrilo ke non. Pini bangkolo kachesong atum kedolang. Pini kachesong atum si kechokche si nangputhu. Kachesong atum si kaheno si nangputhu. Pini hala kachesong karjap ra pen la-an arni kachesong me thakthak lang thakthak asongja atum pini konatlo kedo ke. Khei apinpo khei kasongja atum pini khei karjap ereng ahu keso apor pini konatlo kedo ke lake. Ha jasemet pet ke jas lake Team Karbi Anglong atum ke eviction keklem kelo lapen klem thekthelo pu ningjedaklo. Klem thekthelo pusi ningjedaklo. Lasi ake hai Tuliram Ronghang Team Karbi Anglong atum aphan ko ake hai Tuliram Ronghang koso party along si kam keklem neli pu-an de. Nelitum pu-an de. Nelitum ke non alanglitum non 10,000 a Bihari aphan kaphere si pini eviction klem ahe kalang ri. Alang ke 10,000 a Bihari aphan si pakor teji pamu marji pusi matha. Ahem aripo komat la pune inut Bihari pusi chematha. Ta ilitum ke la 10,000 a Bihari si pathe bodi lakh phli pho a Karbi aphong kachingrumlo pulo tangte Tuliram Ronghang keng pak chibi thai reji. Hala abang chichinoi. Team Karbi Anglong atum 10,000 a ka Bihari ma kenangji mate lakh thom lakh phli a Karbi ma kenangji. Karbi atomon jap. Karbi atomon jap nangpo. Lason a Karbi atomon jap nangji. Komane a Karbi areng sose ko. Komane a Karbi pimar ahan varpi be ko. Komane ketheng kechok avi bu be ko. Karbi atum atomon lo ansi jap nangpo batai pharo batai suri chere nangkok. Team Karbi Anglong ta lam ningjeje aphrang batai suri matha nangkok an itum ta chesong arjap nangkok ke lalo. Song ke lake angdeng ke arong dopikji. Karbi atomon si jabi pulo ke lake Hemphu ave. Edon inut a Karbi si kethurji. Komane ke kopi dong klem pone, kopi dong chisik pone, tame Karbi kethurlo pone lake chekhang ode. Neli ta Hemphu kali, ahemphu atum la pulote labangso longle helo Karbi ahemphu lo. Labangso longle phelanglo Karbi ahemphu lo, lasi Karbi kethur ke kachesong tomon ke-er tong vang-ne, tomon kachar ting tong vang-ne, hala ke apor si thanpo. Laso aphan abang ke apor palele dari pas ke choningri Team Karbi Anglong atum ta. Dak chesong nangkok alamthe abang ke kaprek kali, lake ilitum Karbi solangdo arat tame chinilo, PGR VGR lapen ilitum elongle phelang jok nangji pu kachesong. Lake labangso kachesong ke lake ilitum ajak dingklui pen kachesong pule putar sitame lo, kedamtang sengkan 2024 aningkan Thangthang achiklo Arboretum Craft Center ahem along song hamphang manang hangpet pen Team Karbi Anglong atum nangkachobai je PGR VGR alongle sitame eviction pu pu labangso nangpachobai abang ke lake nelitum menteri ta project thi. Laso ajoine si ilitum abang ke labangso kachesong angthur abang ke paphlut phlut lo pini arni an phit nelitum piju ban phit chesong ponbomji. Karbi arat aphan, Karbi ajakong kapachechiniji aphan nelitum keklem. Nelitum kaprek song hamphang, kaprek kaprek aparty aphan kaperemji kapahaiji pu labangso kemang aphan nelitum pini kachesong kali. Laphon thakthak si pini nelitum labangso long march pen keng kedam akeng kam sitame nelitum pini pen pangcheng ponlo. Lasi ladak ilitum kamatha nangji abang ke non apor abang ke Karbi akhei ajakong bop det khangjang binong lo. Non ateng pulo tangte Karbi Anglong a-Karbi atum ke kevangjilang apor abang ke kona aso mona aso kengsang aso atum aphan ke kopine alam kile chelonglok pusitame ingphun chehodai kok pen kaprek atovar si avedetji pu abang neli matha. Kedamtang non hajong alam lo Diphu along pon pon sitame Karbi ariso aphan si bang mumchai atum nopak pen kechor ithu lapuson tame do. PGR VGR alongle along pusitame KSA atum areng keso lapuson do. Kedamtang apor sitame kaprek kaprek ahavar sitame Karbi ariso ejang atum si Karbi Anglong amenang alongle phelang arlo reng ahu kachepaso nang lapuson atomon ilitum theklonglo. Lalo pulotangte ilitum Karbi atum non kamatha nangji kopilo? Ilitum ke non jasemet pet kamatha nangji abang ke kachingrum ajakong kachepaklang abang ilitum chepaklang nangji. Lapi neli kachiningri Karbi Anglong, Karbi Anglong arat aphan kachiningri kangtung abang ke lahelo. Non apor ilitum song hamphang dhorom alam pen ilitum kachesorsa abang ington nangji, ilitum ek private kosonsi kedo thekji ma halabangso abidi si non abang ri nangji. Kali pulotangte ilitum akhei kevir longle kekon. Halaso kevir along abang ke badu arnam le nangsuntuk sitame lake khang un-edetji labang ke. Lasi ilitum non ta apor alam Karbi kethur mate Karbi akhei kachingrumji pu labangso apor ke non ta nanglebomlo apot. Halabangso apor abang ilitum paphut phut nangji, chingrum vek nangji labangke. Lasi ilitum labangso kachesong along sitame pini do-an a-Karbi atum vangpet pen nangchetongdunpo pu neli ahin pen sitame si a-message abang pi ingtung. Lapen ilitum kachobai aphan ani pathe nangne, kehoihe aphan ilitum apor pi nangne, lapen Karbi Anglong Autonomous Kachari atum sitame chokchedet chobaidet pulo tangte Karbi arat atum si kangsai nangji labangso ajakong abang chipi vek nangji. Athema rat ajoine si Council anghoi kacharilo, rat ajoine si pini sar anghoi kachingni long pulo tangte halabangso anghoi kachithi jokji ajakong sitame Karbi Anglong arat atum aribeng si do. Lapen ilitum here nangne, ning iding pen ilitum pijo pen sitame duk sung thongkep sitame labangso kachesong abangke itum japon bompo labangke. Lasi pini ilitum labangso kachesong along jongsi konane kopine khamkhi suri dokok pusitame halake Karbi akhei ahotur pusi ilitum abangke pangthek nangkokpo. Lalo neli ahin pen kaningje kangtung abangke. Tangte PGR VGR along leke eviction vek nangji pu nanglitum arni arni sitame chesong bomlo. Lason thakthak si Karbi Anglong Autonomous Council pen nanglitum akachesong ardi nangpipedet asonsi theklong. Lasi nanglitum Karbi Anglong nanglitum kachesong bom labangso PGR VGR along le eviction nangji pu nanglitum kachesong bom pen jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen ardi nangpipe bom pulote nanglitum kopi step lo ke kedeng pu? Nelitum ke pini khei aphan pejok nangji, longle phelang pejok peme nangji pu ajoine si ilitum chithi reng nang sitame kachesong pon. Lasi komatne tin Karbi Anglong atum ardi nangpipedet pu abangke ilitum lam kethe kali. Ilitum hala aphan pen ilitum apor isi important pu ilitum matha damde. Non ka-important mate kenangsot nai abangke Karbi arat kethurlo pulo tangte Team Karbi Anglong atum adim aklong avedet nang pu abangsi kaphere meme. Non ilitum aphan nangchobai ke, ilitum song aphan nangchobai le pu kali. Karbi akhei aphansi nangchobailo. Karbi a-ok avi aphansi nangchobailo pulo tangte halabangso Karbi Anglong Autonomous Council pu ilitum Karbi pu amen si kecheng pulo tangte halabangso council ke pini konat aso monat aso council pinaklo mante. Halabangso ilitum aphan karju angtung lasi ardi nangpipedet halabangso a-reply abangke lake apor si thanpo, tebon sitame Team Karbi Anglong atum kachere mek si keme, lake rat kethurlo pulo tangte alanglitum sitame arni nanglelo pulo non thevin thevanji lahelo ilitum aphan pachini kangtung abangke. To nangli labangso aphuthak pilo puji lahai. Eviction korok! PGR VGR mati eviction korok! Eviction korok! Eviction korok! PGR VGR mati eviction korok! Eviction korok! Eviction korok! No eviction, no rest! No rest, no rest! Angtan pen nangchongvir han plungnoi! Plungnoi, plungnoi! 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 Angtan pen nangchongvir han plungple tik netum sangse! Netum sangse, netum sangse! Angtan pen nangchongvir han plungple tik netum sangse! Netum sangse, netum sangse! No eviction, no rest! No rest, no rest! Karbi akhei chingrum nang ma? Chingrum nang, chingrum nang. Karbi arat chingrum nang ma? Chingrum nang, chingrum nang. Khei ahotur pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. Khei ahotur pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. Jutang Langnong pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. Jutang Langnong pavir nang ma? Jutang Langnong. Chejor. Kali lake ilitum chinilo je jasemet non Karbi Anglong along masi Karbi akhei aman apeng avedetlo. Karbi atum a-political power pini kejo kejo pen nangjut bomlo. Karbi akhei atum aphan Bharat ahongbidhan pen kipitang, kapajirtang, kapanongtang, Sixth Schedule a-constitution ateng pen kopima ajakong nangkipi longle aphuthak, rat kachari ajakong aphuthak, tangka maha ajakong aphuthak, jutang jubat aphuthak, sita pini ilitum theklonglo, Bharat kachari aron alo pen ilitum aphan ajakong nangpidet pu aphi sitame, Karbi Anglong along masi Karbi akhei atum pini aphi-ong aman apeng ave-onglo, ajakong ave-onglo, la-anlo aman apeng lapen ajakong kave, ilitum alongri along amatsi labangso alongri ahemphu ke Karbi atum lo puvoiphit sita, Karbi atum aphansi pini ke kechok ketheng areng ahu kesonang, eman epeng kangbo, lapen keduk aphai ta aningkanvang si ilitum along kenangbak bomlo. Lasi lahei kadokave alam Karbi Anglong along puthot Karbi akhei ajakong, Karbi akhei aman apeng ilitum cheparjap longnei, pirthe adorbar along Karbi akhei ta isi ingtangkri man peng kedo keplang din akhei pu, labangso aman peng kachelongdun nangji aphansi puthot ilitum akhei aphan kapangrum amek kapaprang labangso program si pini ilitum denglo, lapen Autonomous Council atum aphan ilitum kachongri pon laso program pen kapachini pon kangtung ke lahenlo, je prapjin pen PGR VGR along kedo aron re pen kangnihup amonit alokot abangke PGR VGR pen angtan sita Karbi Anglong arlo kedo aron re pen vang mada hem rit nangkachikim, beha bepar nangkeklem, halahai a-immigrants atum aphan Ilitum aphan constitutionally jakong nangkipitang ateng pen, constitutional aron ateng pen alangphan non amat kephlung a-process cheng nangpo lapen prapjin pen arphlung nei pusi government along ka-demand pini a-program pen nelitum lamthe palelo. Lapen Karbi akhei atum aphan mata labangso Karbi Anglong alongle phelang kacheraikom, Karbi Anglong along ilitum akhei aman apeng kacheparjap thuthip unji aphan political power Bharat Songbidhan pen nangkepi ateng ilitum kacheraikom thekji aphan jakong kacheharjak thekji, laso kachesong along ke arjap rapet nangpo pusi nelitum ahin pen choningri pon. Laso amek apaprangji aphansi pini ilitum dak Den Arong pen Diphu an ekeng pen kedam asai angdeng abangke kedeng pon iklo. Ete mama asong lo nanglitum dak? Ladak nelitum non kachingrum kethek ponlong abangke Karbi Lo Charli Asong jasemet Biswajyoti Teron kehai atum do, KSYC Longsodar Edison Tokbi kehai atum do, lapen ke lason thakthaksi ladak KATSSA, lapen ke ajahak hamphang asong dolo, KNYC, KYA, lahai hamphang asong amukha dolang, lahai asong asongja atum ansi pini dak nelitum chingrum pen, lake symbolic isi a-awareness a-march a-program nelitum Den Arong to Diphu an abangke kedeng pon iklo. Ante ladak dak Uttar Borbil along akache atum aphan ma, na hadak Uttar Borbil pulo Karbi Anglong along kedo PGR, VGR. Konat an ma kedo hapu West nathu pulote lake Kheroni lo, ladak ke Rongkut Borbil, Hidibong along lahai ke pura mane VGR elaka penak lo pusi. Lahai along kedo atum aron re pen kedo atum aphan kephlung nangpo pusi nelitum chuning aningkan 2024 aningkan sitame Autonomous Council aphan pachini ponlo pen eviction movement sitame klemlo, lake ilitum kadokave ta theklonglo. Lasi la PGR, VGR along kedo East West pu alam kali, konat an circle ma kedo ladak an ke eviction serakrak nangpo, lapen PGR pen VGR along tame angtan kedo aron re pen kevang atum aphan thuke lake arphlung vek nangpo pusi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan choningri ponlo pini asai pen.